Kelian Channel panin ah hong muak kik leuleu ngei le tuni 27 ni Kawlgam thuthang a tawm gensuk leuleu ni in ah. Ni 20, tu kha 27 sungin ah Kawlgam bup a galkap a si a kiciamteh pen 61 kikap lum zo in ah, PDF lam pan a khat in ah hong nuntakna hong bei hi ci hi. Kachin Pyine Phakan myone ah tampi si ci in ah i gen in ah, hizah lian cih kithei lo maw. Zakhai Pyine Padan Chun myo ah 23 ki-ap hi ci hi. Zakhai Pyine mah Yanbe myo ah 20, Sagaing Tai Mongzu ah li, Sagaing Tai Tansin myo li, Sagaing Tai Shwebo myo thum, Pakhu Tai Pakhwang myone thum, Mandalay Tai Senku myone nih, Mandalay Tai Tawngta myo ah khat, Magway Tai Chok myone ah khat, a vek a kigawm in ah 61 a kikap lum zo hi ci in ah Khit Thit Media in ah suaksak hi. A dang thuthak dang khat leuleu ah pen Kachin Pyine Phakan myone sunga Saitawng palik len khat pen PDF kipawlkhawmte in ah Tamakhan Ye Sakhan a lakna uh panin ah galkap mi 17 man in ah thau honpi khat ngah kha uh hi ci hi. February kha 27 ni nitak lam nai 10 le 15 pawl in ah Phakan myone Saitawng palik len pen PDF kipawlkhawmte in ah a kap uh hi in ah, hih Saitawng Ye Sakhan a nitak lam nai 10 le 15 panin ah kikapna mipite in ah a za hi ci in ah, a mipite tung pan a kithaikhia in ah, a kim a nai a omte pen a tai lian nai lo in ah vanleng in ah bom a khiat ciangin ah tai kul hamtang ding hi ci in ah mipi khat in ah gen hi ci hi. February kha 27 ni zingsang lam nai 8 kim pawl in ah Kachin Pyine Phakan myo Tamakhan Ye Sakhan pen KIA le PDF kipawlkhawmte in ah a la zo in ah a la khit tak uh ciangin ah a vek in ah mei tawh hal in ah galkapte 17 a man zo in ah thau 16 a ngah kha uh hi ci in ah KIA te in ah suahsakna nei uh hi. A dang thuthak dang leuleu ah Sagaing Tai Chaung-U myone sunga Mongzu a lampi tung mah Mandalay lam paina a galkap ngutatte in ah a mai a phel in ah a paina uh a ciah lam ciangin ah mai ahihte uh pen puak kham in ah mi thum si hi ci hi. February kha 28 ni zingsang lam nai 9 pawl in ah Chaung-U myone Natzi Khan Sit sakhan panin ah galkapte mawtaw thum tawh Mongzu a lam a Mandalay lam paina pi tunga a maite a la kha ding in ah hong pai in ah mipite pen amau i kidalna in ah a zat ding uh pen pawlkhat man uh hi ci hi. Hih man a ahihna uh panin ah a maite pawlkhat mui in ah mawtaw tungah ten uh hi ci hi. Hih mawtaw tungah a tuang mite pen a ten khit uh ciang mah hih mawtaw tungah puak kham hi ci a mai pen. A mi thum si in ah mi li nasia takin a liamna ngah hi ci in ah CU PDF te in ah suahsakna nei uh hi. A dang khat leuleu ah Pakhu Tai Zita Shin Cikhum set zong mah, Cikhum set omna gei a amau galkap ngutatte pen duty ding in ah a kithawi laitakin ah mai kipuak khamsak in ah thum si hi ci hi. February kha 26 ni nitak lam nai 9 kim pawl in ah galkap ngutatte in ah bom tawh hih khua vanleng tawh bom a khiatna hangin ah mipite a naupang mawhna nei lo pawlkhat a sihna hangin ah amau i a thuhkikna in ah hih mai a siah uh, mai tawh a hi uh ahi hi ci in ah suahsakna nei uh hi. A dang khat leuleu ah Pakhu Tai Paukhawng myone a Lengku khua gei a galkap ngongtatte kiphualsatna khat pen PDF te in ah a kapna uh hangin ah mi nih si hi ci hi. February kha 26 ni zingsang lam nai 10 le lang pawl in ah Lengku khua gei a a kiphualsat galkap bungdatte pen PPDF tat zin tat khuai nihte in ah kipawlkhawmte tawh a pai khiankhian in ah kapna uh panin ah galkap nih si in ah nih in ah liamna nasia takin a ngah hi ci hi. Galkap ngongtatte in ah hih a kapna uh panin ah thaupi thauneu tawh leh kap uh hi ci hi. Leh kapna uh panin ah PDF kipawlkhawmte lam pan khat in ah liamna ngah hi ci in ah, ahi hangin ah nasia lo maw, lunghimawh zah ding ah nasia lo hi ci hi. A dang khat leuleu ah Shan Pi ne Tawngpai Sisai Myo ne sungah kidona om lopi in ah galkap ngongtatte in ah vanleng tawh bom a khiatna hangin ah mipi khat in ah liamna, liam bek hi lo maw, sih lawh in ah laisinna sang le mipi inn pawlkhat kisia hi ci in ah PNLA te in ah genkhia hi. February kha 28 ni zingsang lam nai 9 lang pawl in ah galkap ngongtatte in ah Sisai Myo ne nai a Na Khaih khua ah vanleng tawh bom giat vei a khiatna hangin ah 6 le kum 3 a pha khat pen a hong sih lawh in ah mipi inn li le sang a pawlkhat pen kisiatna om hi ci hi. Hih Na Khaih khua pen a PNLA te cih bang a PDF te kuamah a om hi vet lo in ah galkapte in ah a mipite sung nuam ngiat in ah a khiat uh ahi hi ci in ah zong a PNLA te in ah suaksak beh lai uh hi. Shan Pi ne miauhpai lam a Mu Mei a galkapte in ah mipi 26 that lum hi ci hi. Tatmah Kuku te in ah a numei pawlkhat a man un ah a thah ma un ah a vek un ah a buan cih bangin a om in ah naupang a khanglai nih pen a lu zong tansak hi ci mawk hi. Shan Pi ne miauhpai lam Mu Mei Myo ne sunga galkap ngongtatte in ah a vanleng tawh thaupi tawh cih bangin ah a hih gawp uh hi ci hi. Hih a kim nai a khuate ah pen a galkapte in ah hih bangin ah mipite a ut bangbangin ah a bawl ahi uh hi ci hi. January kha ni 2 ni in ah zong Mandalay panin ah Mu Mei Myo lam a hong pai galkapte pen Tatmah Kuku te hi in ah hihte in ah ahi uh ahi hi ci in ah zong a kisuahsakna kinei lai hi. A dang khat leuleu ah Tanintharyi Taithawe khazai sunga om Tahit Chiang Myo ne sunga Huai Huai Ye a kici sakhan panin ah gal a palik hi zaw, palik khat pen mipite lamah a letnet teng tawh ki-ap hi ci hi. February kha 16 ni Tahit Chiang Myo ne sunga Huai Huai palik len panin ah kum 20 a pha palik khat pen ama i thau tawi ahi zitari le a thau a tang pawlkhat tawh mipi PDF te kiangah a ki-ap hi ci hi. A dang khat leuleu ah Kali Myo ne Thauhcing khua ah galkapte in ah vanleng zangin ah kapna nei hi ci hi. February kha 28 ni nitaklam nai 3:40 pawl in ah Kali Myo a vanleng tual pan ah Mi-37 a kikoih hi in ah tua panin ah leng in ah Kali Myo a tekatu sang kim a Thauhcing khua pen kapna nei hi ci hi. Kali ni Pingia tekatu lam ah zong Thauhcing khua bom khiatna nei in ah a kikapna bel om lian lo in ah a khiat ahi hi ci hi. A dang khat leuleu ah Chin Pi ne sung a kikapna kha khat sungin ah galkap mi ngongtate mi giat kikap zo in ah 95 bang kiman zo in ah 23 pen a letnet tawh mipi kiangah ki-ap hi ci hi. A Chinland Defense Force Dai te in ah CDF Dai te in ah suahsakna nei mah. January kha 28 ni in ah CDF Dai te in ah mawtaw a galmai nawt ding a paina uh a galkap bu khat le a ulian thum bang mah galkap bu lam thum bang man zo in ah 15 bang a hingtang in ah man zo hi ci hi. February kha ni 7 ni in ah a Lawngpuan mual a kici CDF Daite pen Chin Tatmadaw CNA te tawh kipawlkhawm in ah a hihna uh panin ah galkap bu khat le a nautang ulian zadoh thum tawh a nuai a nautang galkap mawkmawk 19 tawh vekin a 23 bang a hingin a man zo hi ci hi. Tuni thuthang i theih tua zah hi in cin ah mailamah a zom toto lai ni. Nong etsak mimal kim tungah lungdam mahmah leh.